40 heures que nous sommes dans un fossé plein d'eau. Le toit de branches, tressé en hâte sur nos têtes et calfeutré de quelques brins de paille, a été transpercé en un instant par l'ondée furieuse. Depuis, c'est un ruissellement continu autour de nous et sur nous. Immobiles, serrés les uns contre les autres, en des attitudes tourmentées et raidies, nous grelottons sans rien dire. Nos vêtements glacent notre chair. Nos képis mouillés collent à nos crânes et serrent nos tempes d'une étreinte continue, douloureuse. Tout ce qui s'est passé depuis 2 jours m'apparaît pâle et voilé. C'est comme si j'avais vécu dans une atmosphère engourdie, dolente et fade. Je me rappelle que nous sommes restés longtemps disséminés dans un fourré. Ma section était auprès des chevaux du bataillon, qu'on avait attachés ensemble et qui caissaient des branches à chaque fois qu'ils bougeaient. Il devait pleuvoir déjà. Oui, certainement, il pleuvait. J'ai gardé dans les oreilles le bruit des feuilles frémissantes à la chute des gouttes cirées. Et puis nous nous sommes mis en marche. Le soir, inerte, insensible, prenait les bois et les champs. On voyait devant de minces colonnes d'infanterie collées toutes nord au flanc d'une pente. Au-dessus d'elles, des charpenelles suspendaient leurs flocons. On ne les entendait point siffler. Ils éclataient avec un bruit flasque dont l'étendue n'était point troublée. Une ferme abandonnée à notre gauche étalait ses toits rugueux écrasés contre la terre. Un cavalier allait vers elle, la tête cachée dans le col de son manteau, et le trot de son cheval glissait, étrangement silencieux. Nous avons passé une première nuit en réserve dans le fossé où nous sommes à présent. Nous étions 5 ou 6 en tas, penchés vers quelques morceaux de bois que nous avions essayé d'allumer et qui fumaient sans flamber. J'étais d'une gaieté fiévreuse et bavarde. J'éprouvais la réalité morne de mon épuisement et je me débattais pour ne point y enfoncer d'un coup à corps perdu. Cela a duré longtemps, tellement outré que j'ai senti parfois une inquiétude chez ceux qui m'entouraient. Puis un moment est venu où mes plaisanteries malades furent autant d'insultes à la détresse de tous. Alors je me suis tue et je me suis livré avec une complaisance lâche à la tristesse qui avait attendu son heure. La pluie tombait sur les feuilles avec le même frémissement monotone. Le bois du foyer avait une plainte sifflante et douce. Je tenais mon regard obstinément attaché à la lueur mourante. Nous tenons à hauteur des chevilles, nos jambes repliées contre nous, mais il arrive souvent que nos doigts engourdis se dénouent et que nos pieds glissent au ruisseau fangeux qu'est le fond du fossé. Nos sacs ont roulé là-dedans, et les plans de nos capotes y traînent. Le moindre geste fait mal. Si je voulais me lever, je ne pourrais pas. Tout à l'heure, l'adjudant roux a essayé. Il a crié d'abord tellement fut vive la souffrance de ses genoux et de ses reins, puis il est retombé sur nous. Il s'est laissé glisser au creux marqué dans la boue par son corps, et a repris la posture en boule dans laquelle l'ankyclose l'avait raidi.